Sau số đấy, miệp xua lục nạn niên cả nhà. Miệp mình dây ta nên sẽ đạp cầm vị thí. Cấp bật mê đê khả măng chế tì cơ rộp. Nhi chê nê tì cấp bật mê đê khả măng. Xóm chùn ca chà bà rõm tàu nâng prật tì ca ổn trọ chết. Thằng ngày ní chê thằng ngày chồng khói, rồi có thờ thằng ngày bánh chọc, rồi bò chôn xin nàm mái. Vì bố, ដល់4ដល់5ដល់6ថាអញ្ចឹងឯណាហេតុនេះឯងអ៊ំក៏បញ្ចប់រឿងដល់7មេសានៅថ្ងៃនេះដែរអ៊ំនឹងបញ្ចប់ដោយរឿងផ្លែកមួយដែលអ៊ំលើកយកមកប្រៀបធៀបរឿងហ្នឹងជាមួយនឹងចិនកុម្មុយនីស្តជាពិសេសចិនកុម្មុយនីស្តបាទប៉ុន្តែមុននឹងទៅរឿងហ្នឹងអ៊ំសុំធ្វើការចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងរឿងណា COVID យើងហៅថា COVID ចិន CCP virus បាទនៅប្រទេសប្រេស៊ីលមានបាតុកម្មរបស់ពពួកស្ត្រីរកស៊ីលោកផ្លូវភេទស្ត្រីរកស៊ីផ្លូវភេទហ្នឹងហើយពេជ្រជាដោយបងប្អូនដឹងហើយអ៊ំអដែលទោះឲ្យអដែលមើលងាយនឹងស្ត្រីដែលរកស៊ីផ្លូវភេទទេពួកអ៊ំមានអារម្មណ៍បែបនឹងច្បាស់លាស់ណាតាំងពីអ៊ំនៅតាំងពីអ៊ំនៅកំឡោះនៅប៉ៃលិនហ្នឹងអ៊ំមានសង្សារស្រីបាទជាញយដើរលេងហើយទៅដេកជាមួយនឹងស្រីបាច្រើនណាស់ដល់ចឹងទៅអ៊ំមានអារម្មណ៍នឹងថាគ្នាមានជីវិតដែលជួបប្រទះនឹងអកុសលជាច្រើនគ្នាជាមនុស្សគ្នាមានមនោសញ្ចេតនាទោះបីគ្នាឲ្យខ្លួនប្រាណគ្នាដើម្បីបងលុយនឹងគឺនៅពេលដែលនាងឲ្យខ្លួនប្រាណនាងដើម្បីបងលុយនឹងនាងអត់ដែលបានប្រើប្រលឹងវិញ្ញាណរបស់នាងទៅជាមួយនឹងប្រុសនោះទេវាគ្រាន់តែជាការងារមួយដែលសង្គមគេមើលងាយក៏ប៉ុន្តែសង្គមនៅប៉ៃលិនគេអត់សូវមើលងាយទេណាជាសង្គមពិសេសអ៊ំស្ដាយអូយស្ដាយស្រុកខ្មែរយើងបើសិនជាអត់សង្គ្រាមទេក៏អត់ជួបអាប៉ៃលិននឹងដែរក៏ប៉ុន្តែដោយសារមានសង្គ្រាមប៉ៃលិននឹងបានធ្វើឲ្យអ៊ំស្គាល់នៅសង្គមខ្មែរមួយទៀតដែលអត់ដូចសង្គមផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺសង្គមដែលអត់មើងងាយអ្នកក្រវាមិនមែនអត់សុទ្ធសាធទេក៏ប៉ុន្តែចង់និយាយថាសង្គមទាំងមូលហ្នឹងគឺថាគេឲ្យតម្លៃគ្នាណាបងប្អូនពិសេសណាប៉ៃលិនបើអត់សង្គ្រាមយើងអត់បានដឹងអាហ្នឹងហើយក៏អត់ជួបអាហ្នឹងដែរក៏ដល់អញ្ចឹងទៅយើងថាស្ដាយណាស់ដែលមានសង្គ្រាមហ្នឹងអញ្ចឹងក៏វាមិនកើតទេហើយក៏មែនថាយើងចង់ឲ្យមានសង្គ្រាមដែរក៏ប៉ុន្តែអ៊ំចង់និយាយថាប្រសិនបើអាចធ្វើទៅបានសង្គ្រាមនឹងចប់ហើយវាអត់សម្រាប់រង្គាលអត់សម្រាប់ផ្ដាច់ពូជអញ្ចឹងទេនឹងប៉ៃលិនគឺជាគំរូដ៏អស្ចារ្យប្រហែលជាកើតឡើងដោយលក្ខណៈ2យ៉ាងកើតឡើងដោយអកតាធំនៅអមបានជម្រាបហើយថាដោយសារប៉ៃលិននឹងគឺថាអ្នកជីកត្បូងគឺជាកម្មករដែលអ្នកខ្លះមានលុយហ្នឹងក៏ទៅជីកត្បូងដែរកម្មករហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែយើងនិយាយពីអ្នកនៅក្នុងដៅត្បូងតែម្ដងហ្នឹងក្រណាស់អ៊ំឆ្លប់ជីកត្បូងណែមកប្រហែលខែដែរប្រហែលខែដែរកំសត់ណាស់លឿនណាស់ហើយណែហើយជាពិសេសហ្នឹងអាពេលយើងជីកហើយបាយករ៉ែយកទៅរែងហ្នឹងអាហ្នឹងវាដូចយើងអត់ស្លឹកខ្នោតអញ្ចឹងណាអឺថ្ងៃនឹងឯងរែងទៅអត់បានអីទេបានតែកតិចកតិចបានតែដបងកតិចកតិចអីនឹងអញ្ចឹងទៅយើងអស់កម្លាំងទៀតហើយឃ្លានបាយផង
thả bài nó xì xìm chết sát thế hay về kliên bài phong đã ông dây thả ông đã từ lập tàu tia với những cầm phao lùm môi những ai nè làm cắt mục tia kê môi những miền cối khlong mà đam những về dìa tạ mò nó lơ phao những miền plai môi nó lơ những miền nó chạy lại để ông sầm lăng plai những sầm lăng hai cùng tục sầm lăng hai cùng tục sầm lăng hai cùng tục đó là ngày muối bắt bắt đầu phải đừng phải chứ à khá là khôi nà muối về dỗ về lui môn ôm rồi thiên là trường đó ừ, ăn bán gì thiên à ê dạng nà cái này mấy những ôm dễ những dây bị đường thả hạt ấy đó nè cứ thả bố lô co nè chỉ bồn đôi dự rường chào chật chắc nè đôi dự rường nè khôn nè rì rường nè cô la bài rấn chẳng cứ chị bồn chị bồn chị bồn chị bồn chị bà ta muối lại tàu chìa nhà miền mộng miền mòn kê phliệp à nâng vì bản đá là ở chân hãy đòi xa ở chân bố lô có thẳng lại nâng trâu bàn thảo kè thơ bông rộp à nà dục chất hãy rộp à nà bờ ọt lùi xì tiêu nâng cứ tha quật chơi tàu xa khá tiêu chân màu cứ kê rộp à nà vì bố tha mình nước bồ lô co nâng cư chi ở à thế thì chân đại miên sạc đà nụ bồ lô cú ai ai thảo kè thơ bông nâng chậm nânh khá lăng nà khá lăng nà thảo kè nâng anh chọn xâm phòn tử mất cho môi nâng bồ lô co nâng bàn hai nâng cư bồ lô co nâng đà khá nà quật chi thơ bông bàn à thôm nâng phía chờ nâng cư quật ai thảo kè nâng mơ môn kê à mơ môn đâm bay ai tầm lại hai ta lại thì ai na chẳng đó sắc đàn ở đã thở cái được chậm nhanh chờ nước vì miền chờ nè khơi đấy vì miền cả ta chẳng à cả ta nước phong à cả ta đã thở cái nước đường tàu chậm nhanh chờ phong à cả ta nè chết khang nước còn chẳng này có mười người biết đó vì thở tầm mà khó ấp nước anh thở cái kia đá ai na chẳng tàu à cả ta nước phong à cả ta bộ lọc luôn ấy nước có chạm miền phong đòi cho nó tùm ninh tinh đô lộ đạch nó hơi sợ trầy rô xì phâu phết nó chờ nè vì bố sợ trầy để rô xì phâu phết nó môi chùm nuôn nó cứ quật rô sát ẩn đẹp tam tử hiên tam kỳ dốc nên dốc tử lộ ở vây xe xe nhưng ác có xa lê xe ở bụng mà nai rồi bỏ niêng nâng trâu kì xâm lạp cho lọ đây rồi bỏ niêng nâng trâu kì xâm lạp cho lọ đó chẳng tâu niêng rồi sát ẩn đá chô tâu nè rồi bỏ rô xì nâng đòi xa thật sẵn kìm nâng với cả làng phòng chẳng tâu đó là tâu bài lấn chưa kể lại mùi đà niêng ấp sâu bạch lẹ luôn ở sau thấu kê mơ nghe đấy vì bố bài lần chỉ trả nâng cứ thả kê đôi chỉ tổ tuôn sầm côn bài lần nâng kê đôi chỉ tổ tuôn nè vì bố dù dù mà nó nâng khơi vôn sầy nè ba sầy sầy nâng sầy rô xì bọc phết nâng quật cho mô mà là mọ ấy chẳng thấu cứ thả ớt nà ná kê mơ nghe niêng đê, niêng đà tình cho tình xa, tình xài nè chẳng đâu. Ôi, bố bố niêng niêng đà rô xì phâu phết nâng có rô bàn hả đà. Bị bố à lùi thức bông nâng thơ ôi mình nư. Tâu sốp dốc à râm. Nê ca sầm hà sầm hà rô bò, bò nâng anh chì tràn. Thảo kai thơ bông chỉ tràn nâng có miền bộ bôn trông thaym tiết chỉ tràn. Hồi đoàn chẳng tâu. Nè. Mất phía rồi bỏ niêng chỉ thơm mà đá ấy chẳng tâu. Ta đàm mình rúa lưng ban châu chỉ thảo kai hay đoàn chẳng tâu. Niêng tử tu ban dương hào thả lùi cầm rai nâng có chờ niêng liệp bẹ nâng có đô. Sầm ai nâng á, sầm ai nâng ấy niêng liệp bẹ nâng có đô ná. Bị bố. Nè, nâu khát tam khát khá nâng sợ trầy rô xì phâu phết nâng khơi niêng sửa ta sở rộng đó bằng nâu bài lên mình chẳng nghe mà bồn cứ thả hòm hà nà nâng ưu chồng ông châu tàu ở rương nâng tích nâng đòi xa ở rằm rồi bỏ ông dễ bị rương sợ
trái hàng lâu phê bắn tay mấy nhớ ông chập đam lắm dây ông bí nấu bởi tế Brazil. Bác bộ đang xa vãi nấu bởi tế Brazil cứ chìa bởi tế đài lỡ bay lỡ bán nấu lỡ bị phốp lộp. Đòi xa tại bởi tế Brazil nâng ấy cứ chìa bởi tế nế thập đây đài chọp chân áo nâng ấy Bolsonaro nâng ấy quát cứ chìa bộ cố kháng sát đạp. Hai môn nâng ấy là Brazil cứ chìa bởi thiên nhiên thập ở đây bí to đại chìa bởi thiên nhiên thập ở đây sẵn cung thì dùng thiên nhiên thập ở đây chú ý thì dùng kháng nát đó chồng thông bí phốp lột tàng mù nâng ấy kì nôm khi nhiên xa xa bởi thiên nhiên thập ở đây đôi chìa Lulas nâng ở bên này đây Lulas nâng anh kia xa xa nâng quát cư chìa ở đây ta bởi thiên giá chi bồ lô cò đôi chân chân ấy bà sân chế khó nâng xong công bà can ông chạm nâng đôi chân bà bố hát ấy có ông chạm ở rằm à nâng bì bố quát cư bì bố bà thiên nế thập đây đà miền đi nế ca chơi nhắn tay anh ta thơ ông chạm ở rằm hai ពីនិតមើលប្រវត្តិមកពីណាឯណាចឹងណានឹងប្រធានាធិបតីលូឡានឹងឯងល្បីហ្នឹងប្រធានាធិបតីដែលមាននីយកាឆ្វេងដោយសារតែប្រធានាធិបតីដែលមាននីយកាឆ្វេងហើយជាប់ឆ្នោតពីបីដងហើយមានប្រជាប្រិយខ្លាំងហើយពិភពលោកនឹងទទួលស្គាល់សម្បើមណាគាត់នឹងគឺជាមិត្តរបស់គួយបាមិត្តរបស់ណាហូហ្គោឆាវេសអីណាជាច្រើនមិត្តរបស់ប្រធានាធិបតីណាគ្រីសដូចជាគ្រីសគ្រីស្ទីនណាដែរហ្នឹងណានៅប្រទេសអាហ្សង់ទីនគឺសិតតែជាពពួកដែលឆ្វេងឆ្វ
Hugo Chavez nâng ánh đã bấy thua cá bà chăng tâu nâng nửa bài đồ bà Amrit. Ok. Bạn chỉ ông chạm dây bì rừng nâng chăng nâng ánh đã bấy ổi đăng thà bà thiên nhiệt thư bà đây Bolsonaro rò bà tế nè Brazil nâng ánh dàng nà quật chỉ nạ đầy miên nha ká sát đàm. Còn tại quật chọp chân nọt liêm bì phốp lộ chạp đàm liếp bò quật thà quật nâng bộ bộ á sát đàm bì phố việc khai tàu chỉ niêm việc khai tàu chỉ côn để niêm tàu ai ao thả sẽ đam nữa việc hạ đôi chỉ thả prai mốc thả cứ mình nước acro mình nước bài so acro mình nước ăn miên thò mì ta cả nã cứ về tranh mộng chẳng bảo vốn về tranh mộng chẳng đòi hạt ní ở tra này ca slap nâu bờ tây Brazil nó cứ thật là xét bị phốp lột chân nó chân chân đôi thả hú xả háo chương kê chương ấy nhá không ca cướp trôn nó bảo à sẽ đâm đó thiên nó cứ thật tích thi ai nó ngóp xả bảo mà hú khôn thật đây nè đây chui à mà nó chi nè rồi đau cóp nó chi mình toan đây nè chẳng ấy nè à chị đào cọp chị mình toàn nâng ông xong chụp riêng vậy nè thà nè tạm biệt nâng nè một ông pí Brazil cứ chịu bờ tế để căn sát na cắt lịch căn sát na cắt lịch nè miền áp bề đã na sát na cắt lịch nấu hàng nè hàng nước đòi trong tàu kì đặt khai tàu tập cọp hay khai tàu tập bàn sứt dọc nè khăm mọi những tàu cọp ai nào chẳng nó bị ắt đôi bờ tế môi chùm nuốt để bị phô lục ắt như vậy nâng cứ rất tha bị bà khả năng kê bằng khâm ớt ao dô khám ao chênh cho tiết nâng cứ thà tặng hóa kê cho đâu đất bào cháu hơi nè ao thiết mà có chọc mà khổ xa bình dân để bằng chọc đó chẳng thấu vì ớt khơi nhà rần đào kê chịt nụ tì hãy bỏ đứa miến còn chẳng đá cá ná kê chong mây bà ha kê chong bằng thêm khả năng nâng kê sân thân à video à rụp hiếp à cái đà mà chụp cái đà mà chú hay nâng rừng đau cọp nâng cư viên chỉ rụp hiếp sẵn thân, sẵn thúc ôi mà nước nâng phây khá cháy sở mây chưa tàu tam nè rô bài ca nâng nông ạc bọt nông dây bì Brazil nâng vì ạc rõ khẳng nà chẳng tàu đòi cực rộng tàu đòi ạ sá đàm nì dùm kê nế chẳng đòi chẳng hai bán chìa ôm chẳng bằng hai thạ sá trầy
để rõ sĩ phá lâu phê nâng quát tò vã quát thư phát tạc cảm nâng khư phát cảm nâng ấy bảo vốn thư phát tạc cảm đang bấy tiêm tia thả niếng cư chìa krom ả chíp để sầm khán hơi sầm mò rà phúm chua mục niếng dây nâng trâu bảo vốn niếng dây đâu niếng cư chìa ả chíp để sầm khán sầm mò rà phúm chua mục để niếng trâu chuộc nâng mở nư xem xem đó là chân niêng cua tại ban sứt bộ niêng để Roxy Khang Prophet cua tại ban sứt nâng anh chạm vạ sang à COVID đó thiên chân nâng anh ban đôi thả cái đồng cạn đây bị xe nâng tiếp tiếp cho là ông mưa đã đứng đó mưa đó sai phóng rồi ông chui dây niêng phóng ông mưa đứng sai phóng ông dây lấy niêng dây đứng trấu bảo ông niêng dây đứng trấu Rossi nâng là ắt chụp thế này ông xong sờ xa thà nhớ cái đó đó Rossi nâng ắt chụp ấy chụp là mấy bà bồn chụp là mấy niên à nâng nè khác nè Rossi à nâng ai nâng kia chỉnh châm côn tôi tiết chỉnh châm mà đai tôi tiết chỉnh châm phô ôn tôi riêng tôi tiết ấy ná chó nè nà bà bồn nè công chết đã khơi thật kì Rossi Prophet nâng anh nè mơ nghề kia hay ọt miên kết bì rương nha kia miên chỉ vất hay nè khá nâng à nói ở thóm à bà bốn con châm mà đái à ọt mọt ọt co đi cái văn châm mà đái hay mà đái có bắt mọt bắt co ọt giấy hậu đang thơi đi ní chỉ vất sạch lộ hồi niên ta ta va nâng chân hay bàn chìa bàn ông nè bàn ông mơ à là bài ca nâng tổ tiết tấu tạm bật bảo ồn cho tỷ gặp Brazil đã là bay sầm bầm nè nâng ấy Atra này ca sạp nâng ấy cứ thả mùi sen nè nâng ấy miên mùi rồi mà thấy mùi nè mùi sen nè nâng vì miên mà rồi mà thấy mùi nè hỏi ông ật chỗ tao con cù đấy các bạn ta con là mời chẳng tao dương khơi thảo ở ta này khá sắp nâng ất bàn xôn cả đạo sả nhá bì bay phía rồi chìa mặt chung mà phía nó phong đề cứ anh ấy bàn tè xôn cả đạo sả nhá mùi phía rồi xôn mèn mùi phía rồi đấy mình mèn mùi phía rồi đấy nà xôn cả đạo sả nhá mùi cứ thả mùi phía mà mùi phía rồi rồi bác mùi phía rồi bác bác kết mở ở cha đấy nè anh ấy nông nông rọt rồi bác niềng nâu ông trong này dây thả ông khơi bác đề miên nâu sọc mà đài bác sầm bàm nà nâng ông ăn bác cho mùi thế nè bác và man ngày hai nưng nè ông ăn để dây à nưng sao ông chơi được mơ hay ông ăn dây sao nưng ông ăn phải ăn cho mùi thế bà ông chỉ trì cơ độc hai bà ông nấu sọc mẻ hai ông bà hai trâu ngóp có ông ăn dài đài bì bro ông hiền cho nấu lơ ở vậy để ông để dây nưng cho bà loạn á đôi ông bàn chầm điệp chun thà nấu bế để ông nấu chầm tung hai ông đào vài tốt nè ta nâng tam bất ông ọt chấp bạc tê có bần ta chất ông nâng về hiên ông hiên vài tốt nè ta tốt bây ông xíu chứ ông khăn ông cả đấy có bần ta ông bàn để dê thả bờ miên bè mến nè dốc ông thờ vinh dốc chỉ vật ông thờ vinh thơ à nâng ông bàn bình chạy ở khơi thả miền mèn này nà chẳng nó không này chẳng thấy anh ông hiên tăng bình nâng tăng bình đầu khmê mà lẽ hay kiện dây bị rừng phân ô khám áo nè phân ô khám áo ngọp phân ô khám áo những khám áo lộn ấy nà chẳng nâng ông tự đề nó phân ô khám áo ông tự bì nẹ mèn tàu mì nẹ đấy cả lần à mà nẹ ông nhạc đã ông tự bì nẹ bần đá rồi một nâng ấy đã ông đi dây thà ông sụt trầy nâu vọt cái này nâng cái này bà chà mẹ ớt mình bà chà đấy cái này cái đốt khám áo cái đốt khám áo cái đốt nâu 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 nâng nâu nâng plus ra
ចាប់ផ្ដើមអាសិមតឹមនឹងភ្លាមយើងលេបអានឹងភ្លាមមុននឹងចាប់ផ្ដើមអានឹងមុននឹងជួបអានឹងបើយើងលេបតម្ងយើងអត់ជួបទេ
lục rú quạt bàn bệnh chạ nâng hãy côn quạt bì nẹ nè côn pro rồi bà quạt hay nâng nè song xa rồi bà viên nâng ấy vì chọp à nâng hãy vì nâu khăn ông tia cho môi nâng quạt nâng nâu khăn ông tia quạt ạch bẹ à nâng cho môi nâng vì quạt chụp vì ấy ná thom ná có ạc lại thì quạt hiền chôn chẳng đôi để ông dây chẳng bị bộ đòi xác quạt an tàu lơ à thân nam ở nâng để quạt bà bà nâng đòi chẳng tâu cụ xa quạt ở miền nạp bát ế bát à bì nạ nâng để vì tàu lên nồng kào nâng về bà mốt đòi chẳng tâu quạt bà mốt nâng lúc tế hai quạt ban bệnh chạ nâng tự tiên hai bệnh đứng thơ vì chia tàu huynh thôi bộ quạt nâng bà miền bà nâng tế bộ quạt ở miền bà nâng mẹ bàn thịt đầy thà vì ạ chụp ấy nà vì chụp vì miền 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 cả phần tế vì ắt nè vì ắt vài bà hà quạt cả hồi à nâng cứ khnông này đờ ôm dậy nâng cứ thả lê sọc mai đờ cao nâng đờ ôm thả ắt miền say phai nâng ôm chưa cho ba thả chẳng vì miền chẳng vì chưa thom mà chuyện chẳng vì miền hơi vì tay ta ba tàu ATP nâng vì ba tàu ATP vì chưa ta côn lang chẳng vì ba chẳng cứ vì miền chẳng vấn đề mình nước chỉ trâu khuất bờ man ba thom mà đà ở miền ấy để hồi à nâng môi đã để nông nông bị phục lục để đôi rương này vô bài xem chưa mình sẽ ông sẽ kết khơi nó sọc àm đấy cứ rương này vô bài xuất sát cứ rương này vô bài xuất sát để mình đào ao cái bật sả là bật ấy nó cứ chừa rương xuất sát hay cứ chừa rương vô bài xuất sát hay cứ chừa rương ông hào thả cứ chừa ông bơ bày sai rồi bỏ xã chìm kêu bằng riêng tèm mà đong xã chìm kêu bằng riêng tèm mà đong bảo bồn tam vật nẹt để trầm trấu kê bàn để giấy thà kê ắt trấu bật xả lá hay kê ắt trấu bật xây chẳng ọ có vấn đề nè bây giờ chẳng tấu đòi xa ta thà kê trâu cá bằng cá ỏi miến hurt immunity ban sẽ đầy thà ỏi về miến à mê ruột nâng ánh ôi tục nâu nông vôn mà nữ hướng ôi tràn. Vì bố bởi cá ná kì bất à nâng, à vôn mà nữ đài vì miên à nâng, vì nâu ta nông tiền nâng. Có bản ta đòi hai ta bất chẳng tớ vì miên ta à nâng nông tiền nâng. Có bản ta đòi tiên vì chanh tớ à nẹ đã ọt bàn chuộp nữ, vì cũng ta chuộp ta đài. Vì cũng ta chuộp ta đài, vì cũng ta bạc ta đài, vì cả làm ta đài chồng nuôn nữ, vì cả làm ta đài. Đại hát này bác ôn sẵn kết mơn chè. Sẵn kết mơn đầu lơ bị phục lộp dường. Tăng bì bà mán, pram bà môi khai hài nâng. Kền dây ẩm bí chậm nuôn càn làng. Kền dây ẩm bí chậm nuôn càn làng. Rồi bác nẹ đèl bác mê rộng nâng. Nẹ đèl positive nâng nè. Nẹ đèl bác mê rộng nâng. À chậm nuôn đèl càn làng nâng cứ mọc ẩm bí à ca ca nghe rồi bỏ cửa xuống ca nghe rồi bỏ ở nhà thôi nữa cái test căn tài tràn tàu anh ấy dễ biết rõ ở Mỹ nhé nè cái test căn tài tràn tàu đó cái test căn tài tràn tàu nữa vì chụp à nhận lệnh chụp à mê rục nữa căn tài tràn tàu ta bất à nâng về lo đề nè về lo đầu bên trái bị bố vì chụp tàu à bị cái hào thả herd immunity nè herd immunity herd nó cứ vùng immunity nó cứ mấy dương house ấy thế anti co chẳng hạn vì bố việt toa tập pa bàn khuôn dương nâng ấy việt đăng việt toa tập pa bàn khuôn dương nâng việt đăng thà à rốt nâng cứ chỉ còn tọt vài ra mày chỉ đây bởi chẳng khuôn dương nâng ấy để pa nâng kế có bằng cách kế còn bằng cách đối thả bò để miên cầu nông con cà phê rồi bắt luôn dương thằng ông nâng ấy việc bằng cách đâm thả ni anh ấy hãy khơi anh ấy nâng anh ấy cứ bỏ anh ấy ngay từ cái trâu bảy giờ cứ chẳng thế à bạn sang nữa cứ đã thâu cho rồi chẳng ở thế họ đối chuyện với tế ông lê ấy lâu nãy kia còn bông thần thì dây thả với tế ông lê lâu nãy chập đam
bàn thù làm vinh hái thay tế ẩn lê nâng con để dây ẩm bi rương ố à tế bi à tế bay à tế bi à tế bay nâng cứ đòi xa thể về miên à vai ra nâng việc bầm lên luôn tâu chìa kể hào thả tâu chìa à bạp hết bi ẩn lê hay nâng à bầm lên luôn bì bật tế à phrích nâng tâu chìa à bạp hết tâu chìa à bạp hết South Africa ấy nà chẳng hóa dân lưu sô ở nâng ấy nà có bắn tay tìm phó tóc tế ổng lê bàn như vậy thà tế ổng lê bàn như vậy thà sân khâm thá nâng nâng bàn chốt chây đo cầm rất dàng chắp chắp ni hơi nâu vị thiên nè ca herd immunity bàn sẽ đây thà tam để dạ ca vạ sang hay nâng tam để dạ nè ca đại về chlong đại về pa nâng anh tâu mình nuôi căn tại tròn làng nâng vía ạ vì vót vía vì vót tâu nè tâu chia nè miền con ca pia khluôn nâng anh đòi squal ả rục nâng căn tại prasa làng chia krom căn tại thông tâu hay bà tế ổng lê nâng sân khâm tha nâng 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 chọp à nâng ai nâng chọp à nâng bà tế ổng lê nâng bàn chênh à nâng chẳng ok giáng na cả đời. Mê rốt đàn bản đàn ở Slap ở tiết chỉ tràn ở tiết hò đồ chỉ chạm bè đôn Slap nè là có khá chạm bè đôn Slap đã có bánh đá dương sân khâm thả dương nướng có bao chụp ở nàng hơi à kèm bè đồn sạp nâng vì ớt miên thân bạ sang vì miên là biếp chỉ ba lời nà chẳng rồi chẳng ấy nà các bạn đã mình nữ thua nâu ẩm bơ đà mà đá là kèm bè đồn sạp nâng cơ cô cả đấy nâu ta thua chẳng bình thân nâng anh chẳng đòi xa tè vì ớt miên xây nè vừa hối à ni nâng anh cứ chỉ nè khá nâng anh về trâu chanh à nâng cứ bập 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 mong về thấu ngọp chuỗi ạch bàn chẳng ta mong hơi kề nâu tại bản tố cứ chỉ rương vô bài mùi tiết đứng cứ nâu tròn thà à mấy chế phâu ca nâu tại chùm tố mình oi pra à thân âm nè mình oi pra à thân âm hydroxy chloroquine nâng ánh hay nâng ivermectin nâng ánh chẳng tổ tiết nô so mấy doctor khác quạt chùm nè nè oi pra nâng có kê chặt tục kê non khí niêng vai pra ha bởi bộ doctor nâng có bắn tay bó đề miên đề chá bà lo bằng phót nâng bộ bộ doctor đề bán pra thân nằm nâng chưa bị xác ivermectin nâng ánh nâu bê đề à nâng nâng nâu bê đề nâu bê đề thôn ngô phong nà bà bồn thôn ngô nâng cư dây ẩm bì bộ bộ đài rô hốt đòi tàu chô bè đà. Rô hốt đòi chô bè đà nó khôn ngô ai. Bì bố, đôi ông ban chẩm riêng ngài môn nhưng là ẩm bì bò đề miên đàn ông dây ẩm bì khám mè. Bà mán bì bày nhạc đàn chụp ả nâng hay kì thừa mạch nhưng là cứ kì ớt nâng ôi tật đầy bẹt phong. Ớt tế cứ ban đầy thà mạch. Ban đầy thà mình đang thừa mạch tế. Nè, bởi tôi ta thông ngôn tâu kì ta tua tâu nâng kì đạ kì hào thà nè. Nè, sấy kì hào thà sấy nè. À, bà đáp chui ở đó tầng hàm nó. Nè, ông lịch bộ về tiền đó, ok. Kì, to là kì đã nâng ai na chẳng tâu. À, nâng bê bê thôn ngói, bàn chữ tôi chồn đọc bé nữa nà. Còn bàn tác, bộ phụ đọc tơ, đè ngắt ngắt hai hiên phía ba nâng. À, nâng nâng quật bàn, nì dế bàn chút bò tờ miên cho bà lo chẳng cư thà. Nhẹ, đè quật ôi thân nằm nâng ai, ivermectin nâng ai, nâng kinh dây ẩm bí ạp bụt thôn nguồn ngô phòng nè. Ôi ta bức tâu nó còn đạ nâng đó, còn thả đạ nâng cứ ban ca, đạ nâng cứ ban ca. Stơ ta thả ớt miên rộng bột ấy mùi, cứ ớt ngọp ấy mùi, dây chê ở một số bùa đó. À rốt nâng ai, vì vậy bà hà lươn khlang mềm tên, có bần tế, đôi chìa thả à, bà sát tế phiếp này ca phía ba lúc còn lươn nà đẻ có bân tế
chiếc lâu ca thì mà đong nâng rốt thằng mũ nâu thì bắt đầy xét mình prom chưa thả ả thân nằm nâng cao để tổ bây đốc tơ chỉ trở nâng kê thả cao nâng cái đó đốt ả rương nè bị phốp lô cái đào làng chẳng bảo ôn chỉ tì cơ rốt đàn ông dây thả cư chìa vị thi bảo prà sọt sát có bần tế mình mẹ có bần tế đó đốt chìa kê ắt ôi kê mình ác nữ nhạt ôi bộ bộ nạ về chia xa để cho chết bà chăng nâng ả nâng tế cư kê bấm bất bò để miền nâng chào mỗi kháng tế mà đang hối ả rước bấm bất bò để miền nâng ấy ấy lâu nếu khơi căn tại cho bà lắm cư chìa ca bấm plas bò để miền bấm bất bò để miền để cua ôi sẽ rồi nó cha đầu lừa bị phốp lột tiền mù dường ấy lâu nè việc lại tàu chân cứ đòi xa tại ông hào thà bây xa dạ xa việc bàn chập àm đây chia chậm nạp khả năng chia chậm nạp khả năng bàn hỏi cứ sắp tại chập sắp tại bộ phụ thông thông chân thấu đâm bây bẩm bất bỏ đầm miên na để trầm để bất rước cả bỏ đầm miên na để việc tùy tâu nâng cô ca rò bỏ cho lên na cùng đi bị phong lốn kì ở ở chèn cứ kì ở ở chèn cứ chân là mà tăng bị rước bỏ cho nó tăng bị rước tăng bị rước bỏ cho nó tăng bị rước à covid nè chèn nâng tăng bị rước à tham phía ba nè à covid nâng ấy cứ sất ta tụt hơi hạ đôi chở mền tên nè, hồi đó chẳng thấu à nè, mua chồng nuôn mền tên, nó khí ớt bán từ tuôn à bỏ ra miền nâng tế, ớt bán từ tuôn đấy, ớt bán đăng mền tên, khí nếu đăng từ bị phê khai cho mọng, đó chẳng thấu, à ca phê khai những việc mà đá ỏi vía, cực rộng thơ nửa dô bài, tam ca bẩn lại những bó bốn trăm tế, nâu sạch thật vật thì học sập những ông trăm, những cư thạ, ông Scott là phía nâng nâu tổ sư vật học sập nè, nâng ai nâng kênh dây bì rương thà, nè, kê hào thà, divide and conquer, cứ bàn chức đây thà, bầm bạch hơi vầy nâng cư thà, ca cục cung rô bọ, rốt khả năng ánh kể thơn yô bài ôi krom xây những về tòa khả nìa đàm bây nè rốt đè krom ẩm nạch nâng ánh miên lạch tập hiệp krom ẩm nạch khả nông cả rần này nâu sọc ẩm rích nơi ánh kể chai chìa bạc chai chìa bụ chai chìa krom cứ xuất ra chìa krom đè rong kru thằng ớt đôi ông bàn dây tiết dây nhồi mọc hỏi nâng kê ta crom sát trai crom LGBT crom sát lãnh phết đôi khi nè crom chân chít sạch bạch khám áo chê nè rong kru crom chân chít sạch bạch nè sạch đáy bài cái bạch đường nè à dì ấy nâng cư chê nè rong kru crom sát trai chê nè rong kru đó chẳng ta crom á nâng nè ai nâng cư sát trai chê nè rong kru tăng ớ bó chẳng nè ai nâng trâu ca khả nạ bạp chê thập tay nâng khả nạ bạp chê thập tay nâng chui nè ai nâng bê ca bia sứt nè ai nà chẳng ta à khả nạ bạp sát trai nạ rốt à nâng ạc rõ nà cư ta à nâng vì tam thư chìa bát nè ai ai nà chẳng vì khai tầng chẳng đó chẳng tớ thơ ọ nâng ôi vì tràn tớ cư đôi khi nì chẳng à rương kê bẩn lạc nâng có bẩn đá ôi vì bẩn đá ôi kê hào thà ôi dụt trị thó tàu lỡ cá cực rộng ôi tí ho đôi chìa bị phốp lô cái đào làng chẳng ở lâu nên cái chết phải chung nâu nè Paris tiết ra cái chấp đâm phải chung nè Paris tiết thái đòi xa nè à hiê à mệt nâng ấy cho rùm về nhà cho rùm bị phốp lô cái đào làng nó nè cho rùm nâng ai vì là môm nè đào bê cái cho rùm chẳng hay nè lâu cái chấp đâm thì chẳng hay cứ cái bậc bài chẳng đâm bây ơi nhà anh khách nhà anh bờ sân chìm mình thua cam vị thi nâng tệ đọc pi năm tiết đấy bị phốp lô nâng phương chạy cao. Chẳng hả ná? Ôi chẳng, đó chẳng tâu. Ôi mình đưa nước ấy sốc prom. Sốc prom ôi rõ tha bị bà đất nôm thua chết phương cho hai cái bác khai ôi này ấy si chẳng tâu hai dù tâu. Đâu có đặt bàn thằng ọt thầm hòm. Đi,
cư chia đầm nà đà tàu rồi bỏ bày sát chuyên communist ẩn trả chết đàm bày cực cồn bị phộp lộp tàu tàm ở vậy để cái chọn bán ở tàu tà mùi mình xăm bên chân để bên ta sra nọt nà bà bồn bị phộp lộp ở lâu nướng khai tàu chuyển chân mà đang thiệt bà bồn cùng mưu tàu ạ tra này nè ạ tra vitamin rồi bỏ COVID mà bồn mưu tàu xua ở chứ bác thả ngọp mà nè hai ngọp đòi à rốt nâng mẹn tên rứa có bọc côn nâng cót miên xa ấy nè kích là phần năng chẳng tàu hồi nè ông chui o đâu rồi thả bị bạc mai đâu nếu có bàn vô đăng thả tụ bây dưỡng bật nâng cứ thả về trâu ta ơi mà nước cái nỉa tàu rốt tin xa ấy xì à nâng khơi bàn đây thả mấy bàn thịt đây thả à môn đời việc bật hơi việc bộ miên thả vầy khả nó hãy nâng cứ thả à nâng cứ sách được nha nha át đăng ấy tê thường dụ bái thường cả nghe nâng cứ khả nha đăng ấy tê đăng thở bị ẩm nà chẳng thầm hòn ấy lâu ní khơi nế rất hà bị bá là ôm bộ phò miên mà ngay nó khơi nè mà tìm phật cái vô cái đăng nhân ta về chạm bát ở đây ôm dây đăng mà nếu về chạm bát về thầu chân về thầu là miên chân đối ôm dây thà nè nâu mọt tờ lê dương nâng chìa cả lãnh đà Romani ná cao phía đớm đi vào át miên bà côn ôi ông tha mà nữ vị si hay vị thầu chu ôi bây giờ ăn miên bà con chắc ôi vị thầu chu hồi na bởi chẳng vị thầu tật vị thầu tật sợi nè sợi đạ nè cô chơ sợi đạ nè con lan ăn ăn chẳng mà nữ si vị thầu tật chu nhớ đôi chờ đường nè ấy bắt hạ bắt chết đấy bắt mà nữ vị thầu si nhớ ok thắp anh đang tôi cho ok nít chiên nè tì cái bật mình để khmắng xong ôi sọc hai sẽ bài phong bần ta ôm đau miên vào vẹn khlây tiết đập bầy trầm riệp chún bì rương nè bì rương đập bầy mê xa thảm tiết ok.